On jest pośrednikiem między Bogiem a... To możliwe. Opisz wyjątkową chwilę ze Skodą Octavia i zawalcz o udział w reklamie oraz tygodniowy test Skody Octavia. Szczegóły i regulamin konkursu na octaviakonkurs.pl. Skoda. Żegnamy reklamy. 7:30. W studiu w Warszawie Romuald Wójcik. Za 2 godziny w prokuraturze krajowej ma się rozpocząć przesłuchanie w charakterze świadka szefa Kancelarii Prezydenta Zbigniewa Boguckiego. Chodzi o niedopuszczenie nowo wybranych sędziów Trybunału. Prawie nowe radio. Litr benzyny 95 kosztuje dziś nie więcej niż